kopi a-wrong number lo ma. Ason ante aso ke yo alam kechat ahan lo nephan nepo ke nangchek sopo nephan ke. Ne ning kachepajok bor-ilo ko. Padun ik bang van thutan. Karbi Anglong ke YouTuber amni side de boko ave ho camera ke thai chon pro set. Nang to thai dun melo ko punu. Hei, kene ke YouTuber amni kali dele. Ko itum ke program mana enjoy pik lo di. Enjoy pik lo, kani rong hong ki. Ani panang chinghon ke ave penang. Ni tolo tiko. Ang festival ke jilo tinang chipanang po kali ko. Chi kotong rat manang ta. Itum abuji aphan ne chisi si dang mat ko. Chi pik nang dupo. Nang dur ta bar ji mana. Nephan festival jut dak nang chipon pek nang chipon apa thang thang ini. Chilo. Nang chipon po, nang chipon po, nang chipon po. Nang chipon po, nang chipon po, nang chipon po, nang chipon po. Nope. Kopusi ne ta kelut chai lo ma. Chupen ne Rongpharpi bana cheton thu rong te hara ke lason seji lang apotlo. Kopusi nephan nepo ta kachingki thek ko ma laphan ke yo an alam kechat ke han lo nepo nephan ke nephan ke ne reng na oi plang bo pon. Pasi mutur hu damang hu bang thang lo pu. Okay hai ta. Damang ti hu damang damang da da da. Apai. Opo ne vang-et lo. Ai, kopi a-wrong number lo ma. Ason ante aso ke yo alam kechat ahan lo nephan nepo ke nangchek sopo nephan ke. Nang dun nang ne lang putak roi kre arloso vai lo ta. Thangta kali. Son ante alam kechat ke kopusi nephan nepo kachingki thekpo ma. Nephu le kangbop rang pen. Ton ni nang ot pring nang nang lo noi. Nang ladak lo noi ne nephan nepo phari depo. Oi, tiho, bang daprang po. Oi, ti sangjoi noi. Pai, nang ik arso chevan elo teko. Ave lo, ne ik chevan tan lo. Arje mesen mo ko nang tipi ke. Pu henlo arje ke, ta alam ang chat, pu tiko arje nek theli ke. Eh, ma asor lo ko. Chinine ko punu ne ke ko ma rong asor ne. Festival along kedun si chevan lo ke lo bo. Kalang mo ko punu. Ne ning kachepajok bor-ilo ko. Padun ik bang van thutan. Kevan kevan tan ko punu ta jarak kam ta thek thibon ko. Po ma chisul lo nang nak le. Kehai ta hai pigi bon ko punu. Po ma ta hang chithit reng le. Mo kene patheng ra ra ko. Laso alam lo ti punu. Chinam ta festival along me chu ta ko punu. Me kecho ta kedip park lan pen ke. Oi, ko punu thengpi hedi cho thulo bo. Kali ko nang ta. Ante komat hem lo? E ong hem tiko. Komat si kai pichok lo ko lake. Ini ni dele ko nang ta anamun ke-ong le. Monit atum lo ne ko, mane gas tong kangbop lo ne ko, mane current tong me kecho lo ne ko, thang chinine pin lo. Po mat arong do sak mo ko punu. Karbi Anglong ke YouTuber amni side de boko ave ho camera ke thai chon pro set. Nang to thai dun melo ko punu. Hei, kene ke YouTuber amni kali dele. YouTuber kali de to thai melo ko punu nang ta. O thai dun dalo. Koson lo punu damang bo. Damang. Anta pini abir ke piur hurang kore. Chok ti punu tani long pharo thong ke ju. Chok lo don melo. Dalma. Hisap lo ma phu netum kecho bill ke. Ei nang hisap pilo. Ko-an bak le la phu? Bani pen 500 le rok lo bon. 500? Oh, soli kili rok lo phu la-an ke. Non ke hor adam so dak lo phu nangtum chini lang ma. Hor bong la 1500 bong ni po 3000 lo. Par ke pharo phli kron kep. Lapen rong abo ok plate ni. Four plate bang he. La-an pen 1000 bak le rok. La-an si 4000 le rok lo pong ke. Anpar ke gor plate kompli, vuti plate thom. Anpar ke lang bong pho. La-an pen si 1000 le rok lo. Anpar ke kadokave ke 500 lo pong ke. Oi, ko nelong ke poisa ave ko la-an ke. Nelong ke ave ko phu nu la-an ke pharo kethom vet pulo ke ne nangkethan. Dukrai lang ko itum ke. Kami poisa nangpitra ne kulat ta kachepon pu. Eh, poisa he. Poisa pimu veve ke kikat matik lo bo ko punu. Ahok lo ko nang ipu ta. Vangoi ko kat na. Oi, poisa nangtekang oi. Poisa nangtekang ke det ke hai lo.